Rástu, góðan dag. Góðan dag. Takk fyrir að taka þér fyrir fína þátt. Já, takk hérlega fyrir það. Það fínt að fá svona smá tilbreytingu. Lóksins einhverju útvarpið sem jákvæður. Nú, já, já. Endalist verið að peksa allt og... Já, já. Og þess að þú veist bara. Já, já, það víst. En hvað séu, hvert þitt uppáhalds Eurovision-lag? Já, ég held að það séu Euphoria með Loreen, svensku. Já, flott lag. Já, ástæða fyrir því er hversu sterka og góða afstöð hún tók með mannri. Já, akkurat. Mannefla, þarna 2012, þá var ég að horfa á þetta og horfa á fréttir frá því að þau voru hann í Azerbaijan. Og hann ætlaði að koma ræðilega fram við fólkan úti og á mikið í fréttum. Mm-hmm. Ég var að horfa á fréttatíman með dóttur minni að vera að tala að Loreen var að gaggrína yfirvöld í Azerbaijan. Já, já, hún duðlega því. Og þá segir dóttur minn, 11 ára, Öru, pappi, hún bara svo þú. Og ég bara, ha, já. Ef hún svo ég, sagði ég. Akkurat. Hvernig finnur þú það? Akkur er þessi söngkona eins og ég? Á, sagði hún. Á því að hún hugsar mannréttind og vill allir sér góðu fólk. Þú gerir það líka. Já. Sagði hún. Akkurat. Á, það maður þetta bara hugsa. Já. Auðvitað þetta ótrúlega mikilvægt að listamenn láti sína rödd heyra. Já. Og hjálpa þeim sem að minna meyja sig. Algjörlega, þetta alveg... Hár rétt, góðu punktur, en ætlað þú ekki að horfa á keppnina í kvöld í sjónvarpinu? Já, ég reyndar skal viðkynna það að fauk að svolítið í mig þarna á þriðudaginn eða við komist ekki áfram. Já, skiljanlega. Ég var búin að vera mjög spenntur fyrir þessu lagi og, og held með Grétu með svona flott fyrirmynd. Já, hún það, hún mjög flott stelpa. Já, og ég auðvitað bara sá fyrirmynd svolítið að það þið bara liðurlegt. Í kvöld. Já. Ég ekki að keppa og lítil stemming. Já. En svo ég eitthvað að veltaði fyrir mig hvað við getum gert hérna í kvöld. Var að tala við krakkana. Já. Það segir sonur minn, 15 ára. Já. Þetta, pabbi, þetta eru við að fara að voru að júru þessu hann. Ég bara, hvað, okkur, Greta ekki með, sagði ég. Já. Og þá segir hann, nei, en ég vil bara vera með þér og fjölskyldunni. Já, við vita. Og þá femmar þetta bara hugsa. Þetta þetta sem að júru þessum snýstum. Já. Að er að familjan geti komið saman og notið þess að horfa eitthvað, hvort sem er eitthvað skrýpaleikur að hvað fólki kalla þetta, en bara familjan sé saman. Já, nákvæmlega. Þannig að ég ætla í kvöld að gera vel við krakkana, ætla að blanda Egilsþykni og poppa. Hvað sagðið eru, Egils? Já, Egilsþykni og djús. Já, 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 þykni, já. Þannig að þetta það sem ég ætla að gera í kvöld og ég hvet bara alltaf til þess að njóta kvöldsins með familjunni. Já, takk kærlega fyrir þetta. Þetta eru góði punktar og góð ráð. Og ég vonaði að njóti kvöldsins já með þinni familíu. Takk hérlega fyrir að hringja og hafa það gott. Ok, takk fyrir. Takk. Og takk fyrir góðan hótt. Já, takk fyrir það. Já, ég kannski við applás fyrir einn hlustandagi við bótt. Rástu, góðan dag. Góðan daginn. Góðan dag. Þetta gefa eitthvað? Nei, ég nefnir ekki að gefa núna. Ég bara svona að spurja hvert þitt uppáhalds Eurovisionlag. Já. Hvert þitt? Heldur betur og á að gera eitthvað í kvöld? Jó, maður kíkir eitthvað út. Kíkir og kannski tekur nokkra kalda og kíkir á kellingar og eitthvað. Já, það við snóðum að vera. Já, þetta er satt að djánkvöldi, landinu. Já, já. Eurovision. Já, algjörlega. Allir að gera eitthvað í kvöld. Já, já, já. Það er maður að kíkja. Algjörlega, við maður að gera að kíkja eitthvað. Og ertu með einhverja hugmyndur hvert þú ætlar að Palli þar og það alltaf stemming hér maður. Já, já, Palli klikkar ekki. Já, mér finnum þetta bara skemmtilegt að djama á sport, þannig að ég vissi að kíkja hanga.
Já, að gera, kíkja þangað. Já, já, já. Og ég búið að plana einhver partí, stór plön fyrir kvöldið hjá þér og þínu fólki. Jó, það einhver félag að koma, eitt félag með sem býr Danmörku að koma til landsins og við kannski kíkjum að keppnina og fyrir að slokka út að kíkja um kellinga, þannig að ég veit ekki alveg hvernig það verður. Nei, nákvæmlega. Þetta bara snillt. Algjörlega. Já, Já, ég þakka þér bara kærlega fyrir að hringja og vona að þú skemmti þér vel í kvöld. Bara takk fyrir flott og hótt, maður. Er það að spila minns og flott fyrir mig? Ég kannski gera það bara. Gerðu, takk fyrir. Já, bara þakka þér fyrir að hringja. Og ég bara að segja, stelpur, sjáttu að spott í kvöld. Já, takk fyrir. Já, takk, takk.